Sukrobar ni bising. Ang sakhe minister kaga. এটা, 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 এটা। এটা মাপো। সোজা কর, সোজা কর। আমরা আগে নিয়ে যাও। Chini Sonkhola, mo Ramchandraghat Bidhan Sabha Kendroni, oro kwtal kaisa market wngnai dutala, naithok kaiwi wngnai. Amo Agriculture Department, chini borom gwnang Executive Saheb, tai chini social worker rok chini oro tongo. Hinkhe o lama kinaro kaisa market wngkha khai, chini o amchaini kwbangma bekar cherai rok borok oro phalnok mannai. Hinkhe phalnok khaikha hinkhe khai oro borok kwbangma ajinani lama kaisa naitugwi mannai. Aboni bagwi o sikango chini borom gwnang Minister Ratanlal Nath bai salaikha, datino 10 tarikni bisingono omo oro holongthai kaijaknai ebong tangnani suru khainai. Khwnani simi no omo khurjaknai, tabuk sujakha, khe tini mono chini borom gwnang Executive Saheb bai chwng guri naibai, chini social worker rok oro tongo, borok bai chwng guri nalaikha. Belai kheno khatungjak je chini Ramchandraghat twrwk twrwk khai yapri ri tongo, tini bo petrol pump udbodon wngkha. Agami dino chini Baijal ni abo bo market, abo bo koyekni bisingo tender wngnai, khe chwng teibo khatungwi tongo je chini Ramchandraghat jeha National Highway kinaro teibo amtwi naithok naithok market, agi chwng jeta Shillong rok lama rogo nukmano hai chini oro bo wngthun, obo chwng naikha. Hambai.